Былыыр-былыр биэс ынахтаах Бэйбэрэкээн эмээхсин олорбута эбитэ үһү. Арай биир сарсыарда кини ынахтарын көрдүү баран иһэн биэс салаалаах сибэккини көрбүт. Ол сибэккини туура тардан ылан баран, суулаан баран, сыттыгын аннытыгар уурбут. Арай кини ынахтарын ыа олордоҕуна чугдаарар чуораан тыаһаабыт уонна кыптыый тыаһаабыт. Ону эмээхсин үүтүн тоҕо бараҕан баран дьиэтигэр киирбитэ, сибэккитэ син биир сытар. Эмээхсин хомойбут уонна эмиэ ынахтарын ыытаххыбыт, онтон эмиэ хобо чуораан тыаһаабыт уонна кыптыый тыаһаабыт, ону эмээхсин киирбитигэр оҕо сытар. Ол сибэккитэ кып-кыраһыабай кыыс буолан таххыбыт. Бу бириэмэҕэ Хадьы Бэргэн диэн уол бултуу сылдьыбыт тыаҕа. Тииҥи ытаары Хадьыт Бэргэн буддьата Бэрбэрэкээн эмээхсин оһоҕугар түспүт. Ону ыла киирэн кыыһын көрөн баран уҥан түспүттэр. Алаас муҥунан сүүһүнү биэрэбин, дэлэй сылгыны биэрэбин диэн баран кыыһы илдьэ барбыт. Кыыһы күөх от курдук киэргэрбиттэр, атка олорсон барсыбыт. Ол бириэмэҕэ Хаадьыт Бэргэн саһылы көрөн ыыппыт кыыһы бэйэтин. Кыыс дьоллоох хайа диэки барарын билбэт эбит. Хаадьыт Бэргэн эһэ тириитинэн бараахыный диэбит, киис тириитэ турар сиринэн бараар диэбит. Ити курдук кыыспыт баран испит. Ол баран истэҕинэ аллараа дойду кыыһын көрсүбүт эбитэ үһү, адьарыын адьарай диэн кыыһын көрсүбүт. Маннык саҕалаах дуоһуйбут: «Ээ, эйиигин күүппүппүт ыраатта, аламай көмүс тааһы аҕал миэхэ» диэн баран кыыһы сулла түһэрбит, тириитин ньырбы тардан ылан бэйэтигэр сыбаабыт. Бэйэтэ Алтаана Куо диэн кыыс буолбут, кубулунан уол дьиэтигэр тиийбит, аты баайан баран киирэн олорунан кэбиспит. Хаадьыт Бэргэн ыксаан кэлбит кыыһын көрөөрү, эти-хааны сиир эбит уонна оннук уолу оһорбут. Алтаана Куо ата маннык саҥалаах хаһаайыныгар буолбут: «Мин иччибин Адьарыына Куо диэн абааһы ньырбы тардан тириитин ньырбы тардан ылан бэйэтигэр саба тириннэ. Ити абааһы Куону Ити абааһына ат туйаҕар баайын, баайбыт буоллаххытына мин эһигини кытта олорбоппун диэбитэ үһү. Ити курдук оҕонньор абааһы кыһын ат туйаҕар баайбыт. Били биэс санаалаах сибэккибитин алааска илдьэн эмиэ түһэрбит. Тыал көтүтэн сибэккини алааска тириэрпит. Эмиэ Бэрбэрэкээн эмээхсин сибэккини була ылбыт. Туура тардан ылан баран, эмиэ суулаан баран сыттыгыгар уурбут. Сибэккибит эмиэ кыыс буолан маннык кэпсээбит: Абааһы кыыһа миигин сирэйбин ньырбы тардан ылан, бэйэ-бэйэлээх таҕаспын ньырбы тардан ылан бэйэтигэр сыһыарбыт уонна Хаадьы Бэргэҥҥэ баран олорор. Уолу ый 30 хонугар тааска ыйаан ыраастаабыттар. Дьэ ол кэмҥэ Алтаана Куолун дьэбэ бэйэлээх олорбуттар эбит.